السلام عليكم. بالنسبه للسيونس ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفها ان تيب جديد ديال الريزونمون تسميه لو ريزونمون بار ابسورد. Alors شنو هو هذا الريزونمون بار ابسورد؟ Alors pour montrer qu'une affirmation P est vraie, montrons tout simplement que P bar est fausse. C'est-à-dire P est vrai, c'est équivalent que P bar est fausse. Donc, هاد la proposition هي اللي كنبنيو عليها le raisonnement par absurde. ودابا غادي نشوفو بليزيور اكزومبل اللي كنستعملو فيهم هاد لو تيب دو ريزونمون. شنو هما لي زيرور ا ايفيتي؟ دونك بزاف ديال الحوايج غادي نحاولو نشوفوهم في هاد لا سيونس ان شاء الله. غادي نشوفو دابا دي زيكزومبل اللي كنحاولو نستعملو فيهم هذا الريزونمون بار ابسورد. دونك غنشوفو ليكزومبل 1، سي ان اكزومبل اللي هو تري كلاسيك. دونك اكزومبل 1. Donc, montrer que racine de 2 n'est pas un nombre rationnel, c'est-à-dire n'appartient pas à l'ensemble Q. Alors là, la proposition P, il y a racine de 2 n'appartient pas à l'ensemble Q. Donc ça c'est P. Alors, raisonnement par absurde, donc il est basé sur la démonstration que P bar est fausse. C'est-à-dire, donc ici la solution, donc par absurde, on supposer que P bar est vrai, il y a normalement fausse. On supposer qu'elle vrai. Et après, on trouve quelque chose qui est impossible. Donc, maintenant, on suppose que racine de 2 appartient à Q. C'est P bar. P bar, P, donc ça c'est P bar. وهاد P bar افترضناها بأنها صحيحة، mais هي سنمونطري اون فيت بأنها خطأ. لا ما يمكنش. وفق شي كونتراديكسيون ولا شي ابسورد اللي غادي نلقاو، اما تيكون التناقض اللي هو مع الرياضيات بشكل عام اللي تسميو لابسورد، او لا تناقض داخلي ما بينه وما بين لي دوني ديال ليكزيرسيس ولا شي حاجه اللي سيبوزيتها داخل ليكزيرسيس. دونك هنا سي اون كونتراديكسيون. Bon, alors qu'est-ce que ça veut dire racine de 2 appartient à Q? C'est-à-dire, donc, il existe, bien sûr racine de 2 c'est un nombre positif, donc c'est-à-dire il existe un A appartient à l'ensemble N, et B, il existe un B appartient à l'ensemble N, tel que la racine de 2 égale A sur B. Bien sûr, attention, le B n'arrive pas, donc le B il est dans N étoile. Même si racine de 2 c'est un nombre positif strictement, donc ممكن نقول بلي هذا le A est aussi dans N étoile. Alors bien sûr, l'écriture d'un nombre rationnel n'est pas unique. يعني لا قلنا مثلا العدد 1 على 2 هو العدد 2 على 4 ولا العدد 3 على 6. دونك ممكن ناخذ دو ديبار كتابه اللي هي ايريديكتيل ولا مختزله ديال العدد A على B. يعني ناخذ هذا A على B دو تيل فاسون ما يبقاش كيتختزل، بمعنى ان A و B sont premiers entre eux. دونك دو ديبار ممكن ناخذ بلي A et B sont premiers entre eux. يعني واحد الكتابه اللي امبوسيبل باقا تختزل. بحال تنقولوا مثلا عندنا مثلا 10 على على واحد مثلا 10 على 22 ممكن الكتابه المختزله ديالها هي 5 على 11. دونك 5 على 11 صافي ما بقاش تختزل. دونك سي سا حنا خدينا واحد الكتابه اللي هي مختزله ديال A على B ديال راسين دو 2 باردون. الوغ دابخي سا بيان سور في الدينابيلات ديال رفعنا الكاري غادي تولي لنا A au carré est égal 2 fois B
au carré. يعني دوزنا بين هذا الكوتي هذا ورفعنا les deux au carré. D'après cette écriture, le a au carré est pair parce que le 2 b au carré. C'est-à-dire, ou bien donc, a au carré est pair. Bien sûr, si a au carré est pair, donc a est aussi pair. Il y a une équivalence entre x est pair et x au carré est pair. Donc, ديما العدد au carré ديالو كيكون عندهم نفس la parité. D'où A est aussi pair. A est pair, c'est-à-dire A il s'écrit sous forme de 2P par exemple, tel que P c'est un entier naturel. Donc il existe P appartient à N avec A est égal 2P. Dans ce cas, la relation est étoile, donc d'après la relation étoile, d'après la relation étoile, غادي يولي لنا هاد A au carré, donc غتصبح 4P au carré est égal 2B au carré. C'est-à-dire B au carré est égal 2P carré. Et donc, B au carré, la parité de bien sûr, elle est paire. D'où B au carré est pair. Et par conséquence, d'où aussi B est pair. Donc il a donné le résultat de A est pair. A est pair et B pair. Donc deux entiers pairs, c'est-à-dire le PGCD بيناتهم est supérieur ou égal à 2. يعني جوج راه كيقسمهم بيناتهم. ولكن إلا جينا نشوفوا واش نسيبوزينا هنا، نسيبوزينا بأن A و B sont irréductibles. يعني ما بقى حتى شي قاسم مشترك بيناتهم من غير le 1 bien sûr, dans l'ensemble 1 bien sûr. Alors, d'après A et B, d'après A et B, le PGCD entre A et B est supérieur ou égal à 2. Là, je donne 2 قاسم مشترك بيناتهم. C'est une contradiction, donc contradiction. C'est une contradiction avec A et B, ou bien le PGCD entre A et B égale A1. إذا هنايا بعد ما سيبوزينا بأن P bar vrai لقينا ان بروبليم، لقينا كاين عندنا واحد التناقض داخلي اللي تسميوه كونتراديكسيون في هذا ليكزيرسيس هذا، وبالتالي هذاك الشيء اللي افترضنا دو ديبار خطا. شنو افترضنا؟ افترضنا بأن الرacine de 2 appartient à Q dans ce cas-là. Donc comme résultat, bien comme conclusion, racine de 2 n'appartient pas à Q. Donc conclusion, racine de 2 n'appartient pas à Q. Donc nous avons un raisonnement par absurde. Alors maintenant passons à l'exemple 2. Alors l'exemple 2, il a خدينا مثلا الكاري وخدينا واحد لونتي اللي هو كاري d'un entier naturel. مثلا خدينا العدد 4. 4 هو كاري d'un entier naturel. علاش؟ لأن 4 هي 2 au carré. إذا خدينا لو دوبل ديال العدد 4 اللي هو 8 ما كيكونش كاري دان نونتي ناتوريل. يعني مثلا إذا لاحظتوا إلا خدينا ان هو 4 2 ان هي 8 هذا كاري لأنه سو فورم ديال 2 أو كاري، مي هذا 8 ماشي كاري دان نونتي ناتوريل، سي با ان كاري بارفي. دونك إذا ناخذ إكزومبل آخر مثلا ان إيكال 9 مي 2 ان c'est 18. Donc, tu as vu que 2n, mais carré parfait. Donc, l'exemple que nous avons montré la propriété pour tout n carré parfait. Donc, l'entier naturel, il a un carré parfait, le double dialogue, toujours n'est pas un carré parfait. Bien. Alors,
Exemple 2. N, c'est un entier naturel, donc on suppose un O. Mais attention, la propriété n'est pas vraie pour n égale 0. Pour n égale 0, 2n reste 0, donc les deux sont des carrés parfaits. Alors n appartient à n étoile. Alors si n est un carré parfait, alors 2n n'est pas un carré parfait. Alors, il y a la proposition P, il y a sous forme d'une implication. Yani, sous forme d'une proposition Q implique R. Donc, il y a la proposition P في الحالة هذه. شنو هي؟ هي واحد la proposition Q implique une autre proposition اللي هي R. Donc, il y a la proposition ديال. إذا كنا غادي نسيبوزيو ولا غادي نخدمو بار أبسورد خصنا نعرفو تو دابور شنو هي لو بي بار. دونك شنو هي لو بي بار في الحالة هادي؟ لا نيغاسيون ديال هادي بيان سور إلا قال لك شي واحد بي تعطي كي يعني مثلا خرجتي الزنقة وشتا كتصب ألور غتفزك. دونك شنو هو لو كونترير؟ هو خرجت الزنقة وشتا كتصب et ما فزقش. دونك في هذه الحالة لو بي بار هو كي اون سيبوز كي يعني كي ولكن ما تحققتش ار يعني اي ار بار. دونك هذه هي لا نيغاسيون ديال كي كتعطينا ار. يعني مثلا لا قلت الفلوس كتعطي السعادة لا نيغاسيون ديالها كاينه الفلوس وما كايناش السعادة. Donc ça c'est la négation de P implique Q. Donc في هذه الحالة ديالنا هنا دونك شنو غنسيبوزي؟ on suppose donc par absurde غادي نحاولو نبينو هاد لا بروبوزيسيون هادي. إذا غادي نديرو لا نيغاسيون ديال P. شنو هي P؟ N est un carré parfait. Donc on suppose on va supposer أن N est un carré parfait. يعني N est un carré parfait et R bar. R bar, 2n n'est pas un carré parfait. Donc la négation de là, c'est 2n est un carré parfait. Donc et 2n est un carré parfait. Pardon? Parfait. C'est-à-dire, ترجمة هذا شنو هي n carré parfait? C'est-à-dire, il existe P, le Q, deux entiers naturels, non nuls. N appartient à une étoile, il y a n étoile croix n étoile, tel que le n est écrit sous forme P carré et le 2n est écrit aussi sous forme de Q au carré. D'après ça, donc, la propriété, donc on remplace le n de P au carré, d'où 2P au carré égale Q au carré. Alors, في هذا الكاري شنو غادي يولي لنا أن le nombre de ou la Q au carré sur P au carré est égal à 2. C'est-à-dire que racine de 2 est égale à Q sur P. Où est le problème maintenant? Bien sûr, le problème c'est que le Q et le P donnent n étoile et par conséquent le rapport est dans Q. Cette quantité est dans Q. Maintenant, comme je l'ai fait l'exemple 1, racine de 2 n'appartient pas à Q. يعني هذا تناقض مع
رياضيات دونك هنا سي absurde دو دونك الراسين دونك ça c'est absurde دونك ما قالش كونتراديكسيون لانه تيتناقض مع الابجديات الرياضيات او لا مع الرياضيات نفسها لان هاد الراسين دو ابارتيان بي هي ما كايناش في الرياضيات ماشي غير تناقض لي لوا داخلي دونك absurde دونك لا كونكلوزيون هو ان الريزولتا ديالنا اي فري دونك سو كيل fallait démontrer. Merci.